Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abah mau panen bunga telang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bunga telang. Abah panen bunga telang. Jadi tiap hari kita minumnya bunga telang. Tuh, nih. Di rumah aja. Tapi punya aktivitas. Daunnya ini juga bermanfaat. Daunnya untuk sayur, biasa di sayur ini kalau kita. Panen apa, Bah? Bunga telang yuk. Dapat banyak ya? Bunga telang udah banyak. Obat apa, Bah? Bunga telangnya? Diminum, bikin minuman biar enak. Nggak pakai minyak-minyakan supaya badan tetap sehat. Alhamdulillah. Dengan tanam-tanaman minumannya. Begitu caranya. Ya, kalau orang-orang itu pengen panen sawi, panen sayur, kita panen ya bunga telang ya, Bah ya. Iya. Iyalah. Yang khasiatnya banyak. Ya, Ini kalau anu ini di sayur apa, Bah? sayur bening bisa. Daunnya di apa? Ini ya. Pecel bisa. Saya pecel. Jadi seratnya itu lumayan. Ya kan? Oh, ya. Gitu. Ini suasana sore hari ya. Suasananya sore hari itu rame di jalan. Kita nggak boleh kemana-mana kecuali kita juga ini apa ya tuh. Suasana sore hari. Suasana di sore hari. Tuh, orang lewat kan. Ramenya sore hari. Ini kegiatannya nenek dan abah. Tuh. Kegiatan di sore hari. Abah sama panen. Doang kelewatan. Oke. Nyoteng abah lagi panen loh. Nyoteng abah lagi panen. Tuh Mbak Epi, dadah. Assalamualaikum Mbak Epi. Bareng ya Mbak Epi. Tuh tetangganya Mbak Epinya lagi ini ya. Ya itu kegiatan di sore hari. Di sini juga nyewain karena kita berdua. Ada kamar, ada pavilion disewain. Tuh ramenya jalannya. Jalan rame sore-sore. Kita berdua, jadi berdua, tidur berdua, makan berdua, bernyanyi berdua ya, Pak ya. Iya, jadi ada sewa. Kalau mau yang sewa, kalau ada yang mau sewa di belakang boleh sewa. Pemirsa, ini di halaman depannya. Tuh ya, tuh. Suasananya lagi mendung di sini. Ya. Sejuk.
Kebunnya segini jadi panennya bunga telang. Orang lain panennya macam-macam karena memang kebunnya luas. Bunga telang sangat bermanfaat bagi semuanya. Sudah aku ini kan, kalau ini setiap hari panen dapat segini-segini. Jadi kita setiap hari minum kayak ginian ini. Alami, sirup alami. Tuh pemirsa, boleh kan lihat di jalan-jalan. Ini suasana di Bandar Lampung kita itu kayak gini kalau sore hari itu. Tuh sore hari di depan rumah kita cerita abah dan nenek. Bunga telang macam-macam ini untuk kecantikan, untuk kanker, untuk apa. Mau kemana bah? Hah? Oh, baiklah pemirsa. Manasin mobil. Abah manasin mobil. Nih di sini nih ya tanaman kita ya. Ini namanya kumis kucing. Nanti juga akan ngasih tahu manfaatnya apa-apa. Kumis kucing. Bermanfaat betul kumis kucing di sore hari. Ini yang kemarin daun kopas sanda. Ini bidara. Semua ada di sini. Empon-empon, pales, ya, tuh bisa nyayur bening sendiri, nih sayur bening, pakai bayam sendiri. Habis ini nanti ditanamin meniran, menirannya untuk kita juga, gitu, itu menirannya untuk kita juga. Nah, udah selesai belum mbak? Pamit lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah pemirsa, kalau suka panen bunga telang. Kalau suka dengan tingkahnya Abah dan videonya kita, di like, subscribe, dan di share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.